Hei, kallid vaatajad, me oleme siin Simple Sessionil ja nüüd hakkab kohe tõukeratta demo, nii et püsige meiega ja näete, mis mõel siin tegelikult on. No nii, ja nüüd me läheme sõitma, selleks meil on siin kõva park, nii et vaatame, mis me leiame mõne instrumendi. Jao, jao! Mis kelle? Ma tegin päkki! Me oleme siis siin lauakuuris, mulle anti üks laud proovimiseks ja vaatame, kas ma saan hakkama ka millegi. Yeah, Kopli hood, you know what's good, kodukant. Suur aitäh siis Mariale selle ägeda pusa eest. Ja lähme vaatame, mis siin veel põnevat on. Oh, sõber! Bert on ka siin! Tom on ka siin! Ma olen piisab tauk või? Veel mitte. Tauknik! Wow! Kuule, see on päris cool, jah? See ongi cool. Cool on uus Eesti rõivabrand, mis on inspireeritud Eesti loodusest. Ja siin toote peal on pilt siis meil Eesti metsast. Võib selga proovida? Jah, selga proovida. Tega see ei tule. Nii cool ongi väe, nii ilus väe, uskumatu. DC on elu, tšeki värki. Jou, me oleme siin meie loosivõitjaga Meriliis. Kuidas session on siis? Väga hea, siia maani on väga kõvad trikid ja kõik on timm. Nii peabki ja üks kuuldne kleeps ka veel peale kauba. Palju õnne. Aitäh. Boom! Mis see on? Tule proovi loosima. Tai, proovime õnne, soovige mulle edu. Pedoolid! Palju õnne! Võitsid! Aitäh! No nii, me saime kõud ilusti täis söödud, nüüd väike lõõgastus, väike massaas, eks poisid on abis, saame paika värgid ja siis on juba väikse kontori peatus, et panna siis uued ideed kirja, uus aasta ikkagi ja kõik head ideed siis poiste poolt, et mis esemeid võiks teha keertreppiga? Keertreppisokid! Keertreppi trussikud, väga hea, nii. Sokid! Keertreppi kaamera, väga hea, varsti on siis meil oma kaamera. Nalli naljaks, siit tuli ka üks päris hea mõte. Keertreppi kiivrid. Kirjutage alle, kas te tahaksite keertreppi kiivrid, sest siin me paneme selle töösse. No nii, Simple Session 2017 on selleks aastaks läbi. Pakime vaikselt kokku ja
see oli nii võimas üritus, et te peate siia koha peale tulema, et seda kogeda. Ja suur aitäh siis kõigile, kes tulid, kes nägid, kes tegid. Ja näeme juba järgmises videos.